Үтүмэн үйэни уҥуордаан, үс саха үөрүүтүн үрдэтэн, кэрэҕэ, сырдыкка угуйан, кэллэҕэ олоҥхо бу күҥҥэ. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит! Бу Галина Никитична Иванова-Айтыына суруйбут хоһоонунан бүгүҥҥү тэрээһиммитин саҕалаабыппыт түбэспиччэ буолбатах. Педагогическай үлэ ветерана, Российскай Федерация уопсай үөрэҕин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биир дойдулаахпыт Галина Никитична Иванова-Айтыына биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Олоҥхо декадатыгар сөп түбэһиннэрэн, кини оҕолорго олоҥхону уһуйууга өр сыллаах үлэтин түмүгүнэн 2017 сыллаахха күн сирин көрдөрбүт Элэмэс аттаах Эрэли бухатыыр кинигэтин тула бүгүн кэпсэтиэхпит. Олоҥхо олоҥхоһут тус бэйэтин толоруутугар эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕанар буолан, олоҥхону былыр эрэ айыллыбыт улуу айымньы быһыытынан билинэбит. Онтон биһиги күннэтэ алтыһар, бэйэбит таспытыгар олорор, үлэлиир, айар-тутар, чугастык билсэр киһибит олоҥхо курдук улахан жанрга ылсыбыча, ылсыбыта бастаан көрдөххө соһуччу курдук. Ол эрээри Галина Никитична олоҥхо дойдутунан ааттанар Сунтаартан төрүттээх киһи. Олоҥхо биһигэ буолбут Уус Алдан оройуонугар кэлэн айар аартыга аһыллан, оҕолорго аналлаах тэттик кыра хоһоонноруттан, чабырҕахтарыттан, остуоруйалартан саҕалаан суруйар чыпчаалыгар тиийэн олоҥхону суруйбутугар киһи соһуйара суох курдук. Маныаха эбэн эттэххэ, Галина Никитична хас да өрөгөй ырыа тылын автора, «Дойдум миэнэ Уус Алдан» диэн норуот таптаан ыллыыр ырыатын тылын суруйбута. Ылбычча киһи сахабыт тылын сөҕүмэр кэрэтин, барҕа баайын иҥэриммит олоҥхо курдук улуу айымньыны суруйарга ылсыбата өйдөнөр. Галина Никитична, эн Сунтаар курдук уу сахалыы тыыннаах улууска төрөөбүтүҥ, төрдүҥ-ууһуҥ, оҕо эрдэххиттэн иитиллибит эйгэҥ эйигин олоҥхону суруйарга сиэтэн киллэрбит эбит. Ити туһунан кэпсии түһүөҥ да. Киһиэхэ иитиллибит эйгэтэ кыдьык, киһи-хара буолан тахсарыгар улахан тыын суолтан ылар. Оттон мин олоҥхо дойдутугар кыдьык төрөөбүт буоламмын наһаа киэн туттунабын. Фольклору, тойугу өрө туппут улуус буолар. Оттон манна кэлэммин ити олоҥхо биһигэ диэн ааттанар Уус Алдаҥҥа кэлэммин кыдьык айар кутум аһыллан ити олоҥхону суруйдаҕым дии. Ото олоҥхоҕо киһи саха киһитигэр олоҥхо этигэр-сиинигэр, өйүгэр-санаатыгар удьуорун утумунан бэриллэр дии саныыбын. Ол курдук оттон мин иҥэринэн кэллэҕим буолуо. Оҕо эрдэхпинэ мин хос эбэм урут араадьыйа телевизор да суоҕуна араадьыйаны истэр этилэр. Дьэ кини миигин маннык оһох оттуллан турарыгар тиҥинэччи умайан эбэтэр маннык күллэнэн турар кэмигэр оһоҕун аанын аһан баран ровно киэһэ туох кэлэр этэ олоҥхону биэрии. Дьэ ону кини миигин ньилбэгэр көтөҕөн олорон тоҕо эрэ миигин эрэ иһэннэриттэн көтөҕөн олорон ол олоҥхону истэр этибит. Ол онно мин чэ эттэҕис састаҕым буолуо. Дьэ ол кыыһы хаһан олоҥхолоон бүтүөхтэригэр дылы эбэбин кытта ол уот сыралаҥыгар истэ олорор этим. Тулуйан да истэр эбиппин бу санаатахха. Арааһа олоҥхону истии, олоҥхо эппэр-сииммэр онтон иҥмитэ буолуо дии саныыбын. Оттон ити олоҥхону дьиҥинэн биһиги маннык аймахпытыгар олоҥхолуу олорор киһи суох этэ гынан баран тойуктаах дьоннор элбэхтэр этэ аймахпар. Оттон ити мин олоҥхону туохтааһыным, сэргээһиним өссө кулуупка былыр туруораллар этэ Сунтаарга олоҥхону спектакль курдук. Ол онно бухатыыр ити кими Дьурулуйар Ньургун Боотуру туруорбуттарыгар онно мин аҕам ат били көтөр аты оҥорбут этэ декорацияҕа. Ол көтөн ааһара мин харахпар билигин да көстөр. Дьонон ити оҕо саас хайдах киһи иитиллибитэ уонна туох иҥэриллибитэ оҕоҕо үйэтин сааһыгар өйдөбүл буолан хаалар дии саныыбын. Эн өссө Сунтаарга бастакы. фольклорнай фестивальга кыттыыны ылбыккын дии. Сергей Зверев Улуу Москваны уруйдуубут диэн тойугун хуорга тураҥҥын туойсубут түгэннээх эбиккин дии. Дьэ, ити эмиэ дьикти түгэн буолбута мин олохпор. Дьиҥинэн, ити биһиги олох тойуксут буолан киирбэтэхпит. Ити фольклорнай бастакы фестиваль Бүлүүгэ буолбута. Ол бэлэмигэр буоллаҕына Сунтаар культуратын управлениетыттан туох баар талааннаах дьоннор барытын мунньан бэлэмнэнии ыыппыта. Оттон биһиги үҥкүүһүттэр бөлөхтөрүн быһыытынан киирбиппит дьиҥинэн. Ону били киһини элбэтээри диэххэ, билигин санаатахха. Киһини элбэтээри дьэ биһигини хорга туруҥ диэн Улуу Москваны туойабыт диэн Зверев тойугар туойаарылар туруорбуттара. Дьэ онно доҕоор арааһынай билигин аакка-суолга аатырбыт тойуксуттар кэккэлэрэ туран туойсан турабын. Билигин баар тойуктаах Мария, Мария Ивановна Егорова. Ону таһынан алгысчыт ким Его Николай Егорович баар этэ Тимофеев. Бырааттыы Алексей Прокопий Кириллиннэр бааллар этэ. Уонна улахан олоҥхону толорор Трофим Павлов баар этэ. Оттон уонна Алекс ким баар этэ? Александра Васильева диэн олох тойуктаах улахан тойуксут. Норуот ырыаһыта аатырбыт тойуксут Екатерина Захарова курдук дьону кытта бииргэ туран туойан турабыт. Ол отто биһиги туойарбытыгар наһаа эрэйи көрбүппүт бастаан. Туох да прямо улуу тойуксуттар туойаары гыннахтарына уостара-тиистэрэ бэлэмнэнэн ибигирээн барарын көрө-көрөбүт биһиги күл да күл буолар этибит. Орго тураммыт бэлэмнэниигэ. Мөҕүллүү бөҕөнү мөҕүллэ. Үүрүллэн да тахыбыт түгэннээх этибит. Онтон дьэ Олох хатаныы оһох быһыылаах бу кыргыттар диэннэр Александра Васильеваҕа туттаран ыыттылар. Дьиэтигэр олордон эрэ туойарга үөрэппитэ ол тойуксу. Дьэ онтон кэлин хайҕалга сылдьар тойуксук курдук буолан хааллыбыт. Бу кыргыттарбыт кылыһахтаах тойуктаахтар. Дьэ сменабытын буллубут диэн үөрбүттэрэ баара. Ханна Биир ый кэлиэй? устата, биир ый устата сылдьыбыт эбиккит дии онно? Биир ый устата сылдьыбыппыт инньэ гынан киһи оттон үөрэнэр буолла туойарга даҕаны. Саха киһитэ оттон ырыата тойук буоллаҕа дии. Онон итинник биир түгэн баар этэ. Онон улуу тойуксуттары, аатырар алгысчыттары, олоҥхоһуттары кытта тэҥҥэ эрчиллибит, туойсубут, сылдьыбыт, гастролларга сылдьыбыт дьоллоохпут. Ити барыта миэхэ эппэр-хааммар иҥнэҕэ дии өйбөр-санаабар уһугуннарыы курдук буолбута буолуохтаах ити фестиваль миэхэ. Бу эн элэмэс аттаах эрэли бухатыыр олоҥхону суруйаргар хас даҕаны төрүөт баар эбит дии. Ол туһунан кэпсии түс эрэ. Чэ, улахан бастакы төрүөтүнэн мин саныыбын ити олоҥхо ыһыаҕар манна улууспутугар буолбутугар Мүлдьү Бөҕө туоһун олоҥхотун сахалыы латинскай алфавиттан аныгылыы алфавитка көһөрөн биһиги сценарийбытыгар туһаммыппыт. Мария Алексеевналыын культура үлэлиир кэмигэр. Мария Алексеевна Копырина. Аха. Инньэ гынаммыт улаханнык сыстыбыт уонна дьиҥнээх туоҕун ылбыт туоҕум ити Мүлдьүбэҕиттэн саҕаламмыта диибин. Уонна ити олоҥхо тэрээһинэ, ыһыаҕын тэрээһинэ улахан туоҕу миэхэ биэрбитэ, толчок дии саныыбын. Онно буолланыттан туох баар аһыллыытын, сабыллыытын сценарийгар хоһооннорум, тылым-өһүм киирбитэ, сценаристар бөлөхтөрө киирэн үлэлээбитим. Ити итинтэн уһуктуу эмиэ баара. Уонна ол да иннинэ, холобура, мин бу дойдубар, холобура, сахалыы оҕолорго детсадка үлэлиирим сахха бу фольклору үөрэппитим. Сахалыы иһиттэн, хомуостан саҕалаан бу нуучча оҕото биһиэхэ хахалыы хаҥарар буолбута. Онтон манна Сарыал детсадка кэлэн бараммын эмиэ национальнай концепция олоххо киириэн инниттэн бу бастакы хараҥаччы буоламмыт бу фольклору Сарыал детсадка үөрэппиппит. Бу хахалыы таҥыннаран оҕолору. Онтон өссө хаамай биир туохпут бу биһиги Сарыаллар аан бастаан улууска оҕоҕо олоҥхону үөрэтии туоҕун ыыппыппыт. Бу Ньургун Боотуру толорбуттар оҕолор. Ол онно бу Нестерева Галя уонна бу ким Юра Алеша. диэн уол главнай роллары толорбуттара. Онно иитээччинэн ити Ноговицына Матрена Афанасьевна үлэлиирэ уонна студиябытыгар фольклору үөрэттэрэрбэр специальнай педагог туппуппут. Билигин ити ыллыыр, олоҥхону толорор Мария Егор ким этэй? Мария уруккута биһиэхэ үлэлээбитэ. Сөптө. Куруук олоҥхоҕо кыттар. Билигин олоҥхоһут бэрдэ буола сылдьар. Онон бу оҕолорго үөрүөтииттэн итинник хаҕалаабыппыт ити төрүөт буоллаҕа дии. Чити курдук уоннаттан ити мин кыччыгый тэттик эмиэ олоҥхо ыһыаҕа диэн ыт олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн суруйбут олоҥхолорбун ээ. Ол олоҥхобун Баатаҕай детсад күнчээн оҕолоро толороннор олох прямо туохха НПК-ҕа телевидениеҕа кытта уһуллубуттара. Онон чэ ити барыта төрүөт буоллаҕа бу кинигэни суруйарбар. Уонна өссө бу төрүөтүнэн Аал Луук Мас диэн өйдөбүлү күүскэ ылбыппыт. Ол эмиэ наһаа улахан суолтаны ыллаҕа дии. Дакылаат суруйаҥҥын эмиэ ситиилэр. Оҕолорго дакылаат суруттараммыт ото ити туохха Россиятааҕы туох ааҕыларга ситиилээхтик кыттыбыттара. Оннук аһаай. Онон ити барыта төрүөт элбэх. Оннук. Дьэ, мин бу олоҥхону ааҕан бараммын наһаа уус-уран тыллаах эбит. Ол гынан баран тылы-өһө наһаа өйдөнүмтүө эбит диэммин сөҕө һэ уонна кээмэйэ дьоҕус да буолан дуу, сюжеты наһаа түргэнник сайдар эбит. Онон бу билиҥҥи оҕолор ааҕалларыгар наһаа үчүгэй буолуо эбит дии санаатым. Уонна манна аптаах таас баар, игирэ уолаттар бааллар. Бу хайдах эрэ олоҥхоҕо сонун көстүү эбит дии санаатым. Сеп эн бу сюжеттар, сюжеккэр дьэ бу өйдөбүллэри хайдах киллэрбиккиний? Туох санааттан киллэрбиккиний? Ити Олоҥхо атын биллэр туга бухатыыр бар буолуохтаах, ат бар буолуохтаах уонна буоллаҕына оттон ити уотунан умайар моҕой баар буолар уонна оттон абааһы тэҥинэ ити геройдар элбэхтэр. Ол гынан баран ити кидьик аптаах тааһы Уонна ити игирэлэри киллэриим, өссө итиннэ биир мэнэрик эмээхсин баар. Ити кинилэр киирбиттэрэ диэн сюжеппын хайыннарарбар, байытарбар туһаммыт геройдарым. Атын игирэ уолаттар диэн тоҕо ылбытым диэтэххинэ, биирэ өлөн быстан истэҕинэ иккис быраат кэлэн быыһыр аналлаах буоллаҕа дии. Ол иһин Ол сюжеппар туһанаары киллэрбитим тигры уолаттары. Оттон аттаах тааһы буоллаҕына, оттон биһиэхэ билигин кыдьык былыр-былыргыттан аттаах таас эрэйэ муҥа ону былдьаһыы, охсуһуу олоххо да бар түгэн дии. Ол иһин ону эмиэ итинник туһаммытым. Аттаах таас уонна дьиҥинэн сатаан туһаннахха аба туһалыыра биллэр буоллаҕа дии. Ото ити мэнэрик эмээххин, мэнэрик эмээххин буолланы кириитигэр сыыһа-халты туттууну, били икки суолларын туоҕа тириитэ хаалан хаалар дии. Бэйэтин буоллана үөһэ аньыылар айыы тойон бэйэтэ иитэ ыларыгар ол тириитин оһоххо биэрбитэ били туоҕа көтүрүтэ барар көмүлүөгэ иэдээҥҥэ төһөллөр били ыалдьыт киһи ыксыыр хомуһа ынырыктык уолуйар, ийэ иэдэйэр, олох сүрдээх түгэн үөскүүр. Ол иһин ити киирбитэ мэнэргэ эмээхсин обраһа. Оттон ити хайаан даҕаны уонна аньыыны-хараны оххоһон бараннар ити ууга киирэн суналлар уонна киирэллэр дии. Атын да олоҥхолорго олоҥхо уопсай ыраастаныыта тутул уопсайынан олоҥхо биир соҕус сөптө тутула. Ол гынан баран ол туоҕун тылын туоха оонньуура, күүһүн оонньуура, обраһа уларыйара олоҥхону байытар, киэргэтэр. Ол иһин буолана ханнык баҕарар ааптар бэйэтэ көрүүтэ тылын баайа иннэ көстөр. Көстүөхтээх даҕаны буоллаҕа дии. Оннук. Онон буоллаҕына ити мин биир бэйэм элбэхтик ити олохпор диэххэ көрсүбүт үлэм түмүгэ диэххэ сөп бу. Оҕолору иитэргэ, үөрэтэргэ үлэлээн кэллэҕим дии. Галина Никитична эн ити этэн аһарбытын курдук, эн улууска бастакынан детсад оҕолоругар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону туруорууну тэрийбитиҥ дии. Онон дьэ кыра саастаах оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ эн өр кэмҥэ айымньылаахтык үлэлээбит киһи буоларыҥ быһыытынан, билиҥҥи эдэр төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Оҕону төрөөбүт тылын таптыырга хайдах уһуйуохха сөбүй? Дьэ билигин тыл суолтата наһаа ыараан турар диэххэ наада. Ити билиҥҥи аныгы сайдыылаах үйэ арааһынай технологията уопсайынан бу кыра саастаах оҕо наһаа күүскэ дьайда. Оннук аһа. Төрөппүттэр даҕаны оҕолоругар планшет, компьютер туттаран бараннар бэйэлэрэ улаханнык наадыйбат да түгэннэрэ баар курдук олоххо. Ол гынан баран ити тыл сүтэн эрэр диэн билигин наһаа биһиги дьааххана саныыр буоллубут. Үгүс дьонтон мин истэбин, суруйаллар даҕаны тылы харыстыахха диэн. Онон буолан оттон ийэ тыл баар буоллаҕына эрэ биһиги омукпут омук курдук буолар. Онон ити омук быһыытынан сүппэппит наадатыттан аан бастаан биһиги тылбытын харыстыахтаахпыт. Ол тылбыт харыстабыла диэн оттон саамай биһиги кэнчээри ыччаппытын сахалыы тыыҥҥа иитиэхтээхпит, ийэ тылын биллэрэ үөрэтиэхтээхпит. Оҕо саастан дии. Оҕо сааһыттан олох Кыра сааһыттан. Отут дьигинэн оҕо да сааһыттан буолбакка олох ийэ бэйэтиттэн иһигэр илдьэ сылдьан иитиэхтээн таххарыгар кини сахалыы тыыннаах, өйдөөх-санаалаах буоллаҕына, бу оҕото даҕаны син биир утумунан, удьуорунан ыла сылдьар. Онон буоллаҕына элбэхтик кини ааҕыахтаах сахалыы ийэ оҕотун көтөҕө сылдьан иһигэр. Сахалыы аахтаҕына ол оҕоҕо эмиэ ол бэриллэр. Аны буоллаҕына бу эһээхэччини оҕолонон баран ийэ ырыа ыллыахтаах хахалыы матыыбынан. Утутарыгар. Утутарыгар, уоскутарыгар, хомуһу да тут холбууллар сорохтор, сорох ийэлэр. Уоскутара буолуо. Уоскутар. Уоннаттан туох диэххэ сөбүй? Уопсайынан ийэ бэйэтиттэн дьиэ кэргэн хайдах культуралааҕый, туох үгэстээҕий даҕаны оннук иитиллэн тахар буолуоҕа. Онон бу именно оҕону сахалыы тыыҥа иитэргэ бастаан бэйэбит оннук иитиилээх буолуохтаах. Бэйэбититтэн саҕаланар. Бэйэбититтэн саҕаланар. Онтон атын кимтэн бу нэһилиэк хайдах бэйэтэ туохтааҕый, үгэстээҕий, хайдах культуралааҕый, хайдах маннык сиргэ-уокка олорор эмиэ улахан туһалаах оҕо иитиллэн тахсарга сахалыы Тас эйгэтэ диэ. Эйгэ. Онон буоллана бу ханна баҕарар биһиги оҕону детсадка биэрэн буоллахпытына хаха детсадка биэриэхтээхпит. Куоракка үксүн нуучча эйгэлээхтэ. Оҕо иһин буолан саха детсадка сылдьыахтаах. Оҕо бэйэтин тылынан иитиллиэхтээх. Дьиэтигэр сахалыы. Дьиэтигэр сахалыы саҥарыахтаах. Аны буоллаҕына оттон биһиги билигин үксүгэр ити үөрэтэр оҕолорбутун иһиттэхпитинэ наар нууччалыы тылы кыбыталлар, наар сахалыы таха нууччалыы эппиэттиир. Дьэ ол ити наһаа хомолтолоох. Ол гынан баран оттон оҕону хахалыы ааҕарыттан хаҕалыахха. Ааҕар буоллаҕына бу оҕо сахалыы тыл сүмэтин иҥэринэр. Бу эһиги библиотекаларга олох бу оҕолорго сахалыы тыыны иҥэрэр эмиэ сүдү эппиэтинэстээх үлэһиттэргит. Онон бу сахалыы ааҕар туохтары конкурстары иҥин ыытыаххытын сөп, чабырҕахтарга күрэхтэри ыытыаххытын сөп. Уопсайынан саамай үчүгэй ити оҕо оонньуу сылдьан Холобур, чабырҕаҕынан ити чабырҕах туохтара бааллар оонньуулара. Холобура, оонньоотубут ойохолоохто оҕо суола биир, оонньоотубут ойохолоохто оҕо суола икки диэн инник оҕо бэйэтин кытта куоталаһан иннэ хайаатаҕына тыла сайдар. Уонна буолан отон били чабырҕаҕа кини эмиэ бэйэтигэр иҥэринэр буоллаҕа. Ити эмиэ ити оонньуу көмөтүнэн эмиэ иитиэххэ сөп ийэ тылга. Ото олоҥхону олох оҕо сааһыттан оҕо истэрэ наада. Истэрэ. Оҕону наһаа толотторо сатыыр, холобура, сүһүрэҕэр астарыан сөп сорох ылыммат оҕо. Ону буоллана детсадка биһиги олох оҕо сааһыттан истиини рекомендацияламмыт ити саха фольклора диэн кинигэ таһаарбаппыт 93 сыллаахха. Ити кинигэ детсадтарга наһаа билигин да туһалыы сылдьар методическай пособие курдук. Ону ити оҕо хомуһу даҕаны тыаһатыахтаах диэн онно өстөмөкүөрдээх этибит. Оҕо молочнай тииһэ алдьанар, тииһэ тииһигэр куһаҕаннык дьайар дииллэр этэ. Ону дьиҥинэн оннук буолбатах буолла. Ону сөптүк туттардахха ол оҕо аҕыйах мүнүүтэ хомуһу охсубутугар туох буолуоҕай? Наоборот, кини үөрэнэр буоллаҕа дии сахалыы культураҕа. Отон олоҥхону истии олох хайаан да наада. Оннооҕор мин оһох сыралыгар истибит олоҥхом билигин да иһиллэргэ дылы манна. Ол курдук буол иҥэн хаалар киһиэхэ. Онон чэ сахалыы тыыҥҥа оҕону иитии олох киһи дьиэ кэргэниттэн Бастатан туран дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэтиттэн иитиллэр уонна бу тас эйгэтиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Уонна оттон сахалыы тыын диэн оттон дьиҥинэн бэйэбитигэр ырыттаҕа диэспитигэр ону иитиэхтээн илдьэ наада. Бэйэн олоҥхону суруйан бараҥҥын олоҥхо саха киһитин этигэр-хааныгар ити этэн аһарбыппыт курдук дии киһи бэйэтэ да билбэтинэн удьуорун утумунан бэриллэн хас биирдии киһиэхэ иҥэн сылдьар диэн онон олоҥхону билиҥҥи да кэмҥэ суруйуохха сөп диэн санаалааххын дии. Отон ылбычча киһи холобура этэргэ дылы ылыммат дьыалата диэн эппитиҥ дии. Ол оннук да курдук буолуон сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтэ маннык оҕо эрдэҕиттэн этигэр-хааныгар иҥэриммэтэх киһи ылла даҕаны биир суруйбата биллэр. Онон буолан били удьуорунан бэриллибит оҕо хаһыгар маннык итинник тыҥа иитиллибит эрэ киһиэхэ ити курдук айымньы айыллыан сөп дии саныыбын. Оттон билигин айымньыны эрэ суруйааччы баар буолуон сөп, атак толорооччулар бааллар билигин. Ийэ олоҥхоһут диэн олох илиигэ баттанар буолан эрэр. Ол аата ийэ олоҥхоһут бэйэтин олоҥхотун толороро. Оттон куруллубут олоҥхону толорор буола толорооччу. Оттон бу мин курдук суруйар буоллахтарына айымньыны айааччы диэн буолар олоҥхону. Ону ити араастаах олоҥхоҕо олоҥхо суолугар киирээһин. Сөп. Онон буолланан мин баҕарыам этэ маннык элбэх оҕолорго аналлаах маннык кыра тэттик олоҥхону айыллан оҕо өйүгэр-санаатыгар тиийэр тыллаах, оҕону уһугуннарар олоҥхолор айыллан оҕолорго кинигэ буолан тиийдэхтэринэ, өссө мультик буолан тиийэллэрэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Оҕо көрөн көрдөҕүнэ ону кытта иһиттэҕэ ордук ылынар буоллаҕа дии. Онон Ити курдук хайдыан сөп олоҥхо тылынан оҕо. Оннук. Дьону түмүктээн эттэххэ, биир дойдулаахпыт, бары бэркэ билэр, ытыктыыр киһибит Галина Никитична Иванова Айтыына суруйбут «Эримэс аттаах эрэли бухатыыр» олоҥхото Кэнчээри ыччаппытыгар төрөөбүт тылын барҕа баайын, кэхтибэт кэрэтин тиэрдэргэ, сахалыы тыыҥҥа иитэргэ олус туһалаах, наадалаах эбит диэн бүгүҥҥү кэпсэтии түмүгүнэн өссө төгүл итэҕэйдибит. Онон күндү төрөппүттэр, иитээччилэр, учууталлар бу бэртээхэй кинигэни оҕолоргутугар, иитиллээччилэргитигэр, үөрэнээччилэргитигэр билиһиннэриҥ диэн сүбэлиибит. Галина Никитичнаҕа интэриэһинэй кэпсээнин иһин махтанабыт, айар-суруйар үлэҕэр саҥаттан саҥа кыайыылары баҕарабыт.